Bienvenue dans notre communauté de prière, Héritage divin. Que la paix du Seigneur repose sur vous. Avant de plonger dans cette expérience spirituelle, n'oubliez pas de vous abonner à notre chaîne et d'activer la cloche de notification. Ainsi, vous serez toujours au courant de nos prières. Que vous soyez en quête d'un miracle, d'une guérison, de la protection de Dieu, d'une avancée dans vos projets ou simplement à la recherche de la paix intérieure, cette prière est pour vous. Dieu nous invite à persévérer et à venir à lui avec la foi que ses promesses s'accomplissent. C'est pourquoi nous vous encourageons à écouter cette prière 7 fois, en renouvelant votre intention et votre foi à chaque écoute. Dans la Bible, le chiffre 7 représente la perfection et la plénitude divine, symbolisant l'accomplissement et l'œuvre achevée de Dieu. Souvenez-vous de l'histoire des Israélites qui ont fait le tour des murailles de Jéricho 7 fois. Leur foi inébranlable et leur obéissance ont conduit à une victoire que seul Dieu pouvait rendre possible. Dans le livre de Josué, il est dit, le 7e jour, ils firent 7 fois le tour de la ville et les murailles s'effondrèrent. Ainsi, je vous invite à écouter cette prière 7 fois pour en ressentir profondément les bienfaits et vous rapprocher des Écritures. En écoutant cette prière à plusieurs reprises, nous affirmons notre persévérance et notre foi en la puissance divine, convaincus que chaque écoute rapproche un peu plus le miracle de notre réalité. Dieu agit dans le cœur de ceux qui viennent à lui avec une foi sincère, et nous croyons que tous ceux qui écouteront cette prière recevront la bénédiction qu'ils recherchent, la paix, la guérison, la prospérité ou encore un renouveau spirituel. Une fois que vous aurez constaté les effets de cette prière dans votre vie, nous vous invitons à partager votre témoignage dans les commentaires pour inspirer et encourager d'autres personnes. Gloire à toi, éternel Dieu, source de toute lumière et de toute force. Que chaque verset prononcé devienne une arme puissante, un refuge et une bénédiction pour chacun d'entre nous. Psaume 77. Écoute ma loi, ô mon peuple, tends l'oreille aux paroles de ma bouche. J'ouvrirai la bouche pour une parabole, je publierai ce qui fut caché dès l'origine. Nous avons entendu et nous savons ce que nos pères nous ont raconté. Nous le redirons à l'âge qui vient, sans rien cacher à nos descendants. Les titres de gloire du Seigneur, sa puissance et les merveilles qu'il a faites. Il fixa une règle en Jacob. Il établit en Israël une loi qui ordonnait à nos pères d'enseigner ces choses à leurs fils, pour que l'âge suivant les connaisse et leur descendance à venir. Qu'ils se lèvent et les racontent à leurs fils, pour qu'ils placent en Dieu leur espoir et n'oublient pas les exploits du Seigneur, mais observent ses commandements. Qu'ils ne soient pas, comme leur père, une génération indocile et rebelle, génération de cœur inconstant et d'esprit infidèle à Dieu. Les fils d'Éphraïm, archers d'élite, se sont enfuis le jour du combat. Ils n'ont pas gardé l'alliance de Dieu, ils refusaient de suivre sa loi. Ils avaient oublié ses exploits, les merveilles dont ils furent les témoins. Devant leur père, il accomplit un miracle en Égypte, au pays de Tanis. Il fend la mer, il les fait passer, dressant les eaux comme une digue. Le jour, il les conduit par la nuée, et la nuit, par la lumière d'un feu. Il fend le rocher du désert, les désaltère aux eaux profondes, de la roche, il tire des ruisseaux qu'il fait dévaler comme un fleuve. Mais ils péchaient encore contre lui. Dans les lieux arides, ils bravaient le Très-Haut. Ils tentaient le Seigneur dans leur cœur. Ils réclamèrent de manger à leur faim. Ils s'en prennent à Dieu et demandent, Dieu peut-il apprêter une table au désert? Sans doute, il a frappé le rocher, l'eau a jailli, elle coule à flots. Mais pourra-t-il nous donner du pain et procurer de la viande à son peuple? Alors le Seigneur entendit et s'emporta. Il s'enflamma de fureur contre Jacob, sa colère monta contre Israël. Car ils n'avaient pas foi en Dieu, ils ne croyaient pas qu'il les sauverait. Il commande aux nuées là-haut, il ouvre les écluses du ciel. Pour les nourrir, il fait pleuvoir la manne, il leur donne le froment du ciel. Chacun se nourrit du pain des forts, il les pourvoit de vivres à satiété. Dans le ciel,
Il pousse le vent d'est et lance le grand vent du midi. Sur eux, il fait pleuvoir une nuée d'oiseaux, autant de viande que de sable au bord des mers. Elle s'abat au milieu de leur camp tout autour de leur demeure. Ils mangent, ils sont rassasiés. Dieu contentait leur envie. Mais leur envie n'était pas satisfaite. Ils avaient encore la bouche pleine quand s'éleva la colère de Dieu. Il frappe les plus vaillants d'entre eux et terrasse la jeunesse d'Israël. Et pourtant, ils péchaient encore. Ils n'avaient pas foi en ses merveilles. D'un souffle, il achève leurs jours et leurs années en un moment. Quand Dieu les frappait, ils le cherchaient, ils revenaient et se tournaient envers lui. Ils se souvenaient que Dieu est leur rocher et le Dieu très haut, leur Rédempteur. Mais de leur bouche, ils le trompaient, de leur langue, ils lui mentaient. Leur cœur n'était pas constant envers lui, ils n'étaient pas fidèles à son alliance. Et lui, miséricordieux, au lieu de détruire, il pardonnait. Maintes fois, il retint sa colère au lieu de réveiller sa violence. Il se rappelait, ils ne sont que chair, un souffle qui s'en va sans retour. Que de fois au désert ils l'ont bravé, offensé dans les solitudes. De nouveau ils tentaient Dieu, ils attristaient le Saint d'Israël. Ils avaient oublié ce jour où sa main les sauva de l'adversaire. Par ses signes il frappa l'Égypte et le pays de Tanis par ses prodiges. Il transforme en sang l'eau des fleuves et les ruisseaux pour qu'ils ne boivent pas. Il leur envoie une vermine qui les ronge, des grenouilles qui infestent tout. Il livre les récoltes aux sauterelles et le fruit de leur travail aux insectes. Il ravage leurs vignes par les grêlons et leurs figuiers par le gel. Il abandonne le bétail à la grêle et les troupeaux à la foudre. Il lâche sur eux le feu de sa colère, indignation, fureur, effroi. Il envoie des anges de malheur. Il ouvre la route à sa colère. Il abandonne leur âme à la mort et livre leur vie à la peste. Il frappe tous les fils aînés de l'Égypte sous les tentes de Cham, la fleur de sa race. Tel un berger, il conduit son peuple, il pousse au désert son troupeau. Il les guide et les défend, il les rassure. Leurs ennemis sont engloutis par la mer. Il les fait entrer dans son domaine sacré, la montagne acquise par sa main. Il chasse des nations devant eux, il délimite leur part d'héritage, et il installe sous leur tente les tribus d'Israël. Mais ils bravaient, ils tentaient le Dieu très haut, ils refusaient d'observer ses lois, ils déviaient comme leur père, ils désertaient, trahissaient comme un arc infidèle. Leur haut lieu le provoquait, leurs idoles excitaient de sa jalousie. Dieu a entendu, il s'emporte, il écarte tout à fait Israël. Il quitte la demeure de Silo, la tente qu'il avait dressée chez les hommes, il laisse capturer sa gloire et sa puissance par des mains ennemies. Il livre son peuple à l'épée, contre son héritage, il s'emporte. Le feu a dévoré les jeunes gens, les jeunes filles n'ont pas connu la joie des noces. Les prêtres sont tombés sous l'épée, les veuves n'ont pas chanté leur lamentation. Le Seigneur, tel un dormeur qui s'éveille, tel un guerrier que le vin ragaillardit, frappe l'ennemi à revers et le livre pour toujours à la honte. Il écarte la maison de Joseph, ne choisit pas la tribu d'Éphraïm, il choisit la tribu de Juda, la montagne de Sion, qu'il aime. Il a bâti comme le ciel son temple, comme la terre, il l'a fondé pour toujours. Il choisit David son serviteur, il le prend dans les parcs à moutons, il l'appelle à quitter ses brebis pour en faire le berger de Jacob, son peuple, d'Israël, son héritage. Berger au cœur intègre, sa main prudente les conduit. Psaume 127. Heureux qui craint le Seigneur et marche selon ses voies. Tu te nourriras du travail de tes mains. Heureux es-tu. À toi le bonheur. Ta femme sera dans ta maison comme une vigne généreuse, et tes fils autour de la table comme des plants d'olivier. Voilà comment sera béni l'homme qui craint le Seigneur. De Sion, que le Seigneur te bénisse. Tu verras le bonheur de Jérusalem tous les jours de ta vie, et tu verras les fils de tes fils. Paix sur Israël. Psaume 37. Seigneur, corrige-moi sans colère et reprends-moi sans violence.
Tes flèches m'ont frappé. Ta main s'est abattue sur moi. Rien n'est sain dans ma chair, sous ta fureur, rien d'intact en mes os depuis ma faute. Oui, mes péchés me submergent, leur poids trop pesant m'écrase. Mes plaies sont puanteur et pourriture. C'est là le prix de ma folie. Accablé, prostré, à bout de force, tout le jour j'avance dans le noir. La fièvre m'envahit jusqu'aux moelles, plus rien n'est sain dans ma chair. Brisé, écrasé, à bout de force, mon cœur gronde et rugit. Seigneur, tout mon désir est devant toi, et rien de ma plainte ne t'échappe. Le cœur me bat, ma force m'abandonne, et même la lumière de mes yeux. Amis et compagnons se tiennent à distance, et mes proches, à l'écart de mon mal. Ceux qui veulent ma perte me talonnent, ces gens qui cherchent mon malheur. Ils prononcent des paroles maléfiques. Tout le jour, ils ruminent leur traîtrise. Moi, comme un sourd, je n'entends rien. Comme un muet, je n'ouvre pas la bouche. Pareil à celui qui n'entend pas, qui n'a pas de réplique à la bouche. C'est toi que j'espère, Seigneur. Seigneur mon Dieu, toi, tu répondras. J'ai dit, qu'ils ne triomphent pas, ceux qui rient de moi quand je trébuche. Et maintenant, je suis près de tomber, ma douleur est toujours devant moi. Oui, j'avoue mon péché, je m'effraie de ma faute. Mes ennemis sont forts et vigoureux, ils sont nombreux à m'en vouloir injustement. Ils me rendent le mal pour le bien. Quand je cherche le bien, ils m'accusent. Ne m'abandonne jamais, Seigneur, mon Dieu, ne sois pas loin de moi. Viens vite à mon aide, Seigneur, mon salut. Psaume 77. Écoute ma loi, ô mon peuple, tends l'oreille aux paroles de ma bouche. J'ouvrirai la bouche pour une parabole, je publierai ce qui fut caché dès l'origine. Nous avons entendu et nous savons ce que nos pères nous ont raconté. Nous le redirons à l'âge qui vient, sans rien cacher à nos descendants. Les titres de gloire du Seigneur, sa puissance et les merveilles qu'il a faites. Il fixa une règle en Jacob. Il établit en Israël une loi qui ordonnait à nos pères d'enseigner ces choses à leurs fils, pour que l'âge suivant les connaisse et leur descendance à venir. Qu'ils se lèvent et les racontent à leurs fils, pour qu'ils placent en Dieu leur espoir et n'oublient pas les exploits du Seigneur, mais observent ses commandements. Qu'ils ne soient pas, comme leur père, une génération indocile et rebelle, génération de cœur inconstant et d'esprit infidèle à Dieu. Les fils d'Éphraïm, archers d'élite, se sont enfuis le jour du combat. Ils n'ont pas gardé l'alliance de Dieu, ils refusaient de suivre sa loi. Ils avaient oublié ses exploits, les merveilles dont ils furent les témoins. Devant leur père, il accomplit un miracle en Égypte, au pays de Tanis. Il fend la mer, il les fait passer, dressant les eaux comme une digue. Le jour, il les conduit par la nuée, et la nuit, par la lumière d'un feu. Il fend le rocher du désert, les désaltère aux eaux profondes, de la roche, il tire des ruisseaux qu'il fait dévaler comme un fleuve. Mais ils péchaient encore contre lui. Dans les lieux arides, ils bravaient le Très-Haut. Ils tentaient le Seigneur dans leur cœur. Ils réclamèrent de manger à leur faim. Ils s'en prennent à Dieu et demandent, « Dieu peut-il apprêter une table au désert ?» Sans doute, il a frappé le rocher, l'eau a jailli, elle coule à flots. Mais pourra-t-il nous donner du pain et procurer de la viande à son peuple? Alors le Seigneur entendit et s'emporta. Il s'enflamma de fureur contre Jacob, sa colère monta contre Israël. Car ils n'avaient pas foi en Dieu, ils ne croyaient pas qu'il les sauverait. Il commande aux nuées là-haut, il ouvre les écluses du ciel. Pour les nourrir, il fait pleuvoir la manne, il leur donne le froment du ciel. Chacun se nourrit du pain des forts. Il les pourvoit de vivres à satiété. Dans le ciel, il pousse le vent d'est et lance le grand vent du midi. Sur eux, il fait pleuvoir une nuée d'oiseaux, autant de viande que de sable au bord des mers. Elle s'abat au milieu de leur camp tout autour de leur demeure. Ils mangent, ils sont rassasiés. Dieu contentait leur envie. Mais leur envie n'était pas satisfaite. Ils avaient encore la bouche pleine quand s'éleva la colère de Dieu. Il frappe les plus vaillants d'entre eux et terrasse la jeunesse d'Israël. Et pourtant,
Ils péchaient encore. Ils n'avaient pas foi en ses merveilles. D'un souffle, il achève leurs jours et leurs années en un moment. Quand Dieu les frappait, ils le cherchaient, ils revenaient et se tournaient envers lui. Ils se souvenaient que Dieu est leur rocher et le Dieu très haut, leur Rédempteur. Mais de leur bouche, ils le trompaient, de leur langue, ils lui mentaient. Leur cœur n'était pas constant envers lui, ils n'étaient pas fidèles à son alliance. Et lui, miséricordieux, au lieu de détruire, il pardonnait. Maintes fois, il retint sa colère au lieu de réveiller sa violence. Il se rappelait, ils ne sont que chair, un souffle qui s'en va sans retour. Que de fois au désert ils l'ont bravé, offensé dans les solitudes. De nouveau ils tentaient Dieu, ils attristaient le Saint d'Israël. Ils avaient oublié ce jour où sa main les sauva de l'adversaire. Par ses signes il frappa l'Égypte et le pays de Tanis par ses prodiges. Il transforme en sang l'eau des fleuves et les ruisseaux pour qu'ils ne boivent pas. Il leur envoie une vermine qui les ronge, des grenouilles qui infestent tout. Il livre les récoltes aux sauterelles et le fruit de leur travail aux insectes. Il ravage leurs vignes par les grêlons et leurs figuiers par le gel. Il abandonne le bétail à la grêle et les troupeaux à la foudre. Il lâche sur eux le feu de sa colère, indignation, fureur, effroi. Il envoie des anges de malheur. Il ouvre la route à sa colère. Il abandonne leur âme à la mort et livre leur vie à la peste. Il frappe tous les fils aînés de l'Égypte sous les tentes de Cham, la fleur de sa race. Tel un berger, il conduit son peuple, il pousse au désert son troupeau. Il les guide et les défend, il les rassure. Leurs ennemis sont engloutis par la mer. Il les fait entrer dans son domaine sacré, la montagne acquise par sa main. Il chasse des nations devant eux, il délimite leur part d'héritage, et il installe sous leur tente les tribus d'Israël. Mais ils bravaient, ils tentaient le Dieu très haut, ils refusaient d'observer ses lois, ils déviaient comme leur père, ils désertaient, trahissaient comme un arc infidèle. Leur haut lieu le provoquait, leurs idoles excitaient de sa jalousie. Dieu a entendu, il s'emporte, il écarte tout à fait Israël. Il quitte la demeure de Silo, la tente qu'il avait dressée chez les hommes, il laisse capturer sa gloire et sa puissance par des mains ennemies. Il livre son peuple à l'épée, contre son héritage, il s'emporte. Le feu a dévoré les jeunes gens, les jeunes filles n'ont pas connu la joie des noces. Les prêtres sont tombés sous l'épée, les veuves n'ont pas chanté leur lamentation. Le Seigneur, tel un dormeur qui s'éveille, tel un guerrier que le vin ragaillardit, frappe l'ennemi à revers et le livre pour toujours à la honte. Il écarte la maison de Joseph, ne choisit pas la tribu d'Éphraïm. Il choisit la tribu de Juda, la montagne de Sion, qu'il aime. Il a bâti comme le ciel son temple, comme la terre, il l'a fondé pour toujours. Il choisit David son serviteur. Il le prend dans les parcs à moutons. Il l'appelle à quitter ses brebis pour en faire le berger de Jacob, son peuple, d'Israël, son héritage. Berger au cœur intègre, sa main prudente les conduit. Psaume 127. Heureux qui craint le Seigneur et marche selon ses voies. Tu te nourriras du travail de tes mains. Heureux es-tu. À toi le bonheur. Ta femme sera dans ta maison comme une vigne généreuse, et tes fils autour de la table comme des plants d'olivier. Voilà comment sera béni l'homme qui craint le Seigneur. De Sion, que le Seigneur te bénisse. Tu verras le bonheur de Jérusalem tous les jours de ta vie, et tu verras les fils de tes fils. Paix sur Israël. Psaume 37. Seigneur, corrige-moi sans colère et reprends-moi sans violence. Tes flèches m'ont frappé, ta main s'est abattue sur moi. Rien n'est sain dans ma chair, sous ta fureur, rien d'intact en mes os depuis ma faute. Oui, mes péchés me submergent, leur poids trop pesant m'écrase. Mes plaies sont puanteur et pourriture, c'est là le prix de ma folie. Accablé, prostré, à bout de force, tout le jour j'avance dans le noir. La fièvre m'envahit jusqu'aux moelles, plus rien n'est sain dans ma chair. Brisé,
Écrasé, à bout de force, mon cœur gronde et rugit. Seigneur, tout mon désir est devant toi, et rien de ma plainte ne t'échappe. Le cœur me bat, ma force m'abandonne, et même la lumière de mes yeux. Amis et compagnons se tiennent à distance, et mes proches, à l'écart de mon mal. Ceux qui veulent ma perte me talonnent, ces gens qui cherchent mon malheur. Ils prononcent des paroles maléfiques. Tout le jour, ils ruminent leur traîtrise. Moi, comme un sourd, je n'entends rien. Comme un muet, je n'ouvre pas la bouche. Pareil à celui qui n'entend pas, qui n'a pas de réplique à la bouche. C'est toi que j'espère, Seigneur. Seigneur mon Dieu, toi, tu répondras. J'ai dit, qu'ils ne triomphent pas, ceux qui rient de moi quand je trébuche. Et maintenant, je suis près de tomber, ma douleur est toujours devant moi. Oui, j'avoue mon péché, je m'effraie de ma faute. Mes ennemis sont forts et vigoureux, ils sont nombreux à m'en vouloir injustement. Ils me rendent le mal pour le bien. Quand je cherche le bien, ils m'accusent. Ne m'abandonne jamais, Seigneur, mon Dieu, ne sois pas loin de moi. Viens vite à mon aide, Seigneur, mon salut. Psaume 77. Écoute ma loi, ô mon peuple, tends l'oreille aux paroles de ma bouche. J'ouvrirai la bouche pour une parabole, je publierai ce qui fut caché dès l'origine. Nous avons entendu et nous savons ce que nos pères nous ont raconté. Nous le redirons à l'âge qui vient, sans rien cacher à nos descendants. Les titres de gloire du Seigneur, sa puissance et les merveilles qu'il a faites. Il fixa une règle en Jacob. Il établit en Israël une loi qui ordonnait à nos pères d'enseigner ces choses à leurs fils pour que l'âge suivant les connaisse et leur descendance à venir. Qu'ils se lèvent et les racontent à leurs fils pour qu'ils placent en Dieu leur espoir et n'oublient pas les exploits du Seigneur, mais observent ses commandements. Qu'ils ne soient pas, comme leur père, une génération indocile et rebelle, génération de cœur inconstant et d'esprit infidèle à Dieu. Les fils d'Éphraïm, archers d'élite, se sont enfuis le jour du combat. Ils n'ont pas gardé l'alliance de Dieu, ils refusaient de suivre sa loi. Ils avaient oublié ses exploits, les merveilles dont ils furent les témoins. Devant leur père, il accomplit un miracle en Égypte, au pays de Tanis. Il fend la mer, il les fait passer, dressant les eaux comme une digue. Le jour, il les conduit par la nuée, et la nuit, par la lumière d'un feu. Il fend le rocher du désert, les désaltère aux eaux profondes, de la roche, il tire des ruisseaux qu'il fait dévaler comme un fleuve. Mais ils péchaient encore contre lui. Dans les lieux arides, ils bravaient le Très-Haut. Ils tentaient le Seigneur dans leur cœur. Ils réclamèrent de manger à leur faim. Ils s'en prennent à Dieu et demandent, « Dieu peut-il apprêter une table au désert ?» Sans doute, il a frappé le rocher, l'eau a jailli, elle coule à flots. Mais pourra-t-il nous donner du pain et procurer de la viande à son peuple? Alors le Seigneur entendit et s'emporta. Il s'enflamma de fureur contre Jacob, sa colère monta contre Israël. Car ils n'avaient pas foi en Dieu, ils ne croyaient pas qu'il les sauverait. Il commande aux nuées là-haut, il ouvre les écluses du ciel. Pour les nourrir, il fait pleuvoir la manne, il leur donne le froment du ciel. Chacun se nourrit du pain des forts. Il les pourvoit de vivres à satiété. Dans le ciel, il pousse le vent d'est et lance le grand vent du midi. Sur eux, il fait pleuvoir une nuée d'oiseaux, autant de viande que de sable au bord des mers. Elle s'abat au milieu de leur camp tout autour de leur demeure. Ils mangent, ils sont rassasiés. Dieu contentait leur envie. Mais leur envie n'était pas satisfaite. Ils avaient encore la bouche pleine quand s'éleva la colère de Dieu. Il frappe les plus vaillants d'entre eux et terrasse la jeunesse d'Israël. Et pourtant, ils péchaient encore. Ils n'avaient pas foi en ses merveilles. D'un souffle, il achève leurs jours et leurs années en un moment. Quand Dieu les frappait, ils le cherchaient, ils revenaient et se tournaient envers lui. Ils se souvenaient que Dieu est leur rocher et le Dieu très haut, leur Rédempteur. Mais de leur bouche, ils le trompaient, de leur langue, ils lui mentaient. Leur cœur n'était pas constant envers lui, ils n'étaient pas fidèles à son alliance.
Et lui, miséricordieux, au lieu de détruire, il pardonnait. Maintes fois, il retint sa colère au lieu de réveiller sa violence. Il se rappelait, ils ne sont que chair, un souffle qui s'en va sans retour. Que de fois au désert ils l'ont bravé, offensé dans les solitudes. De nouveau ils tentaient Dieu, ils attristaient le Saint d'Israël. Ils avaient oublié ce jour où sa main les sauva de l'adversaire. Par ses signes il frappa l'Égypte et le pays de Tanis par ses prodiges. Il transforme en sang l'eau des fleuves et les ruisseaux pour qu'ils ne boivent pas. Il leur envoie une vermine qui les ronge, des grenouilles qui infestent tout. Il livre les récoltes aux sauterelles et le fruit de leur travail aux insectes. Il ravage leurs vignes par les grêlons et leurs figuiers par le gel. Il abandonne le bétail à la grêle et les troupeaux à la foudre. Il lâche sur eux le feu de sa colère, indignation, fureur, effroi. Il envoie des anges de malheur. Il ouvre la route à sa colère. Il abandonne leur âme à la mort et livre leur vie à la peste. Il frappe tous les fils aînés de l'Égypte sous les tentes de Cham, la fleur de sa race. Tel un berger, il conduit son peuple, il pousse au désert son troupeau. Il les guide et les défend, il les rassure. Leurs ennemis sont engloutis par la mer. Il les fait entrer dans son domaine sacré, la montagne acquise par sa main. Il chasse des nations devant eux, il délimite leur part d'héritage, et il installe sous leur tente les tribus d'Israël. Mais il bravait, il tentait le Dieu très haut, il refusait d'observer ses lois, il déviait comme leur père, il désertait, trahissait comme un arc infidèle. Leur haut lieu le provoquait, leurs idoles excitaient de sa jalousie. Dieu a entendu, il s'emporte, il écarte tout à fait Israël, il quitte la demeure de Silo, la tente qu'il avait dressée chez les hommes, il laisse capturer sa gloire et sa puissance par des mains ennemies. Il livre son peuple à l'épée, contre son héritage, il s'emporte. Le feu a dévoré les jeunes gens, les jeunes filles n'ont pas connu la joie des noces. Les prêtres sont tombés sous l'épée, les veuves n'ont pas chanté leur lamentation. Le Seigneur, tel un dormeur qui s'éveille, tel un guerrier que le vin ragaillardit, frappe l'ennemi à revers et le livre pour toujours à la honte. Il écarte la maison de Joseph, ne choisit pas la tribu d'Éphraïm. Il choisit la tribu de Juda, la montagne de Sion, qu'il aime. Il a bâti comme le ciel son temple, comme la terre, il l'a fondé pour toujours. Il choisit David son serviteur. Il le prend dans les parcs à moutons. Il l'appelle à quitter ses brebis pour en faire le berger de Jacob, son peuple, d'Israël, son héritage. Berger au cœur intègre, sa main prudente les conduit. Psaume 127. Heureux qui craint le Seigneur et marche selon ses voies. Tu te nourriras du travail de tes mains. Heureux es-tu. À toi le bonheur. Ta femme sera dans ta maison comme une vigne généreuse, et tes fils autour de la table comme des plants d'olivier. Voilà comment sera béni l'homme qui craint le Seigneur. De Sion, que le Seigneur te bénisse. Tu verras le bonheur de Jérusalem tous les jours de ta vie, et tu verras les fils de tes fils. Paix sur Israël. Psaume 37. Seigneur, corrige-moi sans colère et reprends-moi sans violence. Tes flèches m'ont frappé, ta main s'est abattue sur moi. Rien n'est sain dans ma chair, sous ta fureur, rien d'intact en mes os depuis ma faute. Oui, mes péchés me submergent, leur poids trop pesant m'écrase. Mes plaies sont puanteur et pourriture, c'est là le prix de ma folie. Accablé, prostré, à bout de force, tout le jour j'avance dans le noir. La fièvre m'envahit jusqu'aux moelles, plus rien n'est sain dans ma chair. Brisé, écrasé, à bout de force, mon cœur gronde et rugit. Seigneur, tout mon désir est devant toi, et rien de ma plainte ne t'échappe. Le cœur me bat, ma force m'abandonne, et même la lumière de mes yeux. Amis et compagnons se tiennent à distance, et mes proches, à l'écart de mon mal. Ceux qui veulent ma perte me talonnent, ces gens qui cherchent mon malheur. Ils prononcent des paroles maléfiques. Tout le jour, ils ruminent leur traîtrise.
Moi, comme un sourd, je n'entends rien. Comme un muet, je n'ouvre pas la bouche. Pareil à celui qui n'entend pas, qui n'a pas de réplique à la bouche. C'est toi que j'espère, Seigneur. Seigneur mon Dieu, toi, tu répondras. J'ai dit, qu'ils ne triomphent pas, ceux qui rient de moi quand je trébuche. Et maintenant, je suis près de tomber, ma douleur est toujours devant moi. Oui, j'avoue mon péché, je m'effraie de ma faute. Mes ennemis sont forts et vigoureux, ils sont nombreux à m'en vouloir injustement. Ils me rendent le mal pour le bien. Quand je cherche le bien, ils m'accusent. Ne m'abandonne jamais, Seigneur, mon Dieu, ne sois pas loin de moi. Viens vite à mon aide, Seigneur, mon salut. Psaume 77. Écoute ma loi, ô mon peuple, tends l'oreille aux paroles de ma bouche. J'ouvrirai la bouche pour une parabole, je publierai ce qui fut caché dès l'origine. Nous avons entendu et nous savons ce que nos pères nous ont raconté. Nous le redirons à l'âge qui vient, sans rien cacher à nos descendants. Les titres de gloire du Seigneur, sa puissance et les merveilles qu'il a faites. Il fixa une règle en Jacob. Il établit en Israël une loi qui ordonnait à nos pères d'enseigner ces choses à leurs fils, pour que l'âge suivant les connaisse et leur descendance à venir. Qu'ils se lèvent et les racontent à leurs fils, pour qu'ils placent en Dieu leur espoir et n'oublient pas les exploits du Seigneur, mais observent ses commandements. Qu'ils ne soient pas, comme leur père, une génération indocile et rebelle, génération de cœur inconstant et d'esprit infidèle à Dieu. Les fils d'Éphraïm, archers d'élite, se sont enfuis le jour du combat. Ils n'ont pas gardé l'alliance de Dieu, ils refusaient de suivre sa loi. Ils avaient oublié ses exploits, les merveilles dont ils furent les témoins. Devant leur père, il accomplit un miracle en Égypte, au pays de Tanis. Il fend la mer, il les fait passer, dressant les eaux comme une digue. Le jour, il les conduit par la nuée, et la nuit, par la lumière d'un feu. Il fend le rocher du désert, les désaltère aux eaux profondes, de la roche, il tire des ruisseaux qu'il fait dévaler comme un fleuve. Mais ils péchaient encore contre lui. Dans les lieux arides, ils bravaient le Très-Haut. Ils tentaient le Seigneur dans leur cœur. Ils réclamèrent de manger à leur faim. Ils s'en prennent à Dieu et demandent, Dieu peut-il apprêter une table au désert? Sans doute, il a frappé le rocher, l'eau a jailli, elle coule à flots. Mais pourra-t-il nous donner du pain et procurer de la viande à son peuple? Alors le Seigneur entendit et s'emporta. Il s'enflamma de fureur contre Jacob, sa colère monta contre Israël. Car ils n'avaient pas foi en Dieu, ils ne croyaient pas qu'il les sauverait. Il commande aux nuées là-haut, il ouvre les écluses du ciel. Pour les nourrir, il fait pleuvoir la manne, il leur donne le froment du ciel. Chacun se nourrit du pain des forts, il les pourvoit de vivres à satiété. Dans le ciel, il pousse le vent d'est et lance le grand vent du midi. Sur eux, il fait pleuvoir une nuée d'oiseaux, autant de viande que de sable au bord des mers. Elle s'abat au milieu de leur camp tout autour de leur demeure. Ils mangent, ils sont rassasiés. Dieu contentait leur envie. Mais leur envie n'était pas satisfaite. Ils avaient encore la bouche pleine quand s'éleva la colère de Dieu. Il frappe les plus vaillants d'entre eux et terrasse la jeunesse d'Israël. Et pourtant, ils péchaient encore. Ils n'avaient pas foi en ses merveilles. D'un souffle, il achève leurs jours et leurs années en un moment. Quand Dieu les frappait, ils le cherchaient, ils revenaient et se tournaient envers lui. Ils se souvenaient que Dieu est leur rocher et le Dieu très haut, leur Rédempteur. Mais de leur bouche, ils le trompaient, de leur langue, ils lui mentaient. Leur cœur n'était pas constant envers lui, ils n'étaient pas fidèles à son alliance. Et lui, miséricordieux, au lieu de détruire, il pardonnait. Maintes fois, il retint sa colère au lieu de réveiller sa violence. Il se rappelait, ils ne sont que chair, un souffle qui s'en va sans retour. Que de fois au désert ils l'ont bravé, offensé dans les solitudes. De nouveau ils tentaient Dieu, ils attristaient le Saint d'Israël. Ils avaient oublié ce jour où sa main les sauva de l'adversaire.
Par ses signes, il frappa l'Égypte et le pays de Tanis par ses prodiges. Il transforme en sang l'eau des fleuves et les ruisseaux pour qu'ils ne boivent pas. Il leur envoie une vermine qui les ronge, des grenouilles qui infestent tout. Il livre les récoltes aux sauterelles et le fruit de leur travail aux insectes. Il ravage leurs vignes par les grêlons et leurs figuiers par le gel. Il abandonne le bétail à la grêle et les troupeaux à la foudre. Il lâche sur eux le feu de sa colère, indignation, fureur, effroi. Il envoie des anges de malheur. Il ouvre la route à sa colère. Il abandonne leur âme à la mort et livre leur vie à la peste. Il frappe tous les fils aînés de l'Égypte sous les tentes de Cham, la fleur de sa race. Tel un berger, il conduit son peuple. Il pousse au désert son troupeau. Il les guide et les défend. Il les rassure. Leurs ennemis sont engloutis par la mer. Il les fait entrer dans son domaine sacré, la montagne acquise par sa main. Il chasse des nations devant eux. Il délimite leur part d'héritage et il installe sous leur tente les tribus d'Israël. Mais il bravait, il tentait le Dieu très haut. Il refusait d'observer ses lois. Il déviait comme leur père. Il désertait, trahissait comme un arc infidèle. Leur haut lieu le provoquait, leurs idoles excitaient de sa jalousie. Dieu a entendu, il s'emporte, il écarte tout à fait Israël. Il quitte la demeure de Silo, la tente qu'il avait dressée chez les hommes, il laisse capturer sa gloire et sa puissance par des mains ennemies. Il livre son peuple à l'épée, contre son héritage, il s'emporte. Le feu a dévoré les jeunes gens, les jeunes filles n'ont pas connu la joie des noces. Les prêtres sont tombés sous l'épée, les veuves n'ont pas chanté leur lamentation. Le Seigneur, tel un dormeur qui s'éveille, tel un guerrier que le vin ragaillardit, frappe l'ennemi à revers et le livre pour toujours à la honte. Il écarte la maison de Joseph, ne choisit pas la tribu d'Éphraïm, il choisit la tribu de Juda, la montagne de Sion, qu'il aime. Il a bâti comme le ciel son temple, comme la terre, il l'a fondé pour toujours. Il choisit David son serviteur. Il le prend dans les parcs à moutons. Il l'appelle à quitter ses brebis pour en faire le berger de Jacob, son peuple, d'Israël, son héritage. Berger au cœur intègre, sa main prudente les conduit. Psaume 127. Heureux qui craint le Seigneur et marche selon ses voies. Tu te nourriras du travail de tes mains. Heureux es-tu. À toi le bonheur. Ta femme sera dans ta maison comme une vigne généreuse, et tes fils autour de la table comme des plants d'olivier. Voilà comment sera béni l'homme qui craint le Seigneur. De Sion, que le Seigneur te bénisse. Tu verras le bonheur de Jérusalem tous les jours de ta vie, et tu verras les fils de tes fils. Paix sur Israël. Psaume 37. Seigneur, corrige-moi sans colère et reprends-moi sans violence. Tes flèches m'ont frappé, ta main s'est abattue sur moi. Rien n'est sain dans ma chair, sous ta fureur, rien d'intact en mes os depuis ma faute. Oui, mes péchés me submergent, leur poids trop pesant m'écrase. Mes plaies sont puanteur et pourriture, c'est là le prix de ma folie. Accablé, prostré, à bout de force, tout le jour j'avance dans le noir. La fièvre m'envahit jusqu'aux moelles, plus rien n'est sain dans ma chair. Brisé, écrasé, à bout de force, mon cœur gronde et rugit. Seigneur, tout mon désir est devant toi, et rien de ma plainte ne t'échappe. Le cœur me bat, ma force m'abandonne, et même la lumière de mes yeux. Amis et compagnons se tiennent à distance, et mes proches, à l'écart de mon mal. Ceux qui veulent ma perte me talonnent, ces gens qui cherchent mon malheur. Ils prononcent des paroles maléfiques. Tout le jour, ils ruminent leur traîtrise. Moi, comme un sourd, je n'entends rien. Comme un muet, je n'ouvre pas la bouche. Pareil à celui qui n'entend pas, qui n'a pas de réplique à la bouche. C'est toi que j'espère, Seigneur. Seigneur mon Dieu, toi, tu répondras. J'ai dit, qu'ils ne triomphent pas, ceux qui rient de moi quand je trébuche. Et maintenant, je suis près de tomber, ma douleur est toujours devant moi. Oui, j'avoue mon péché, je m'effraie de ma faute.
Mes ennemis sont forts et vigoureux. Ils sont nombreux à m'en vouloir injustement. Ils me rendent le mal pour le bien. Quand je cherche le bien, ils m'accusent. Ne m'abandonne jamais, Seigneur, mon Dieu. Ne sois pas loin de moi. Viens vite à mon aide, Seigneur, mon salut. Psaume 77. Écoute ma loi, ô mon peuple, tends l'oreille aux paroles de ma bouche. J'ouvrirai la bouche pour une parabole, je publierai ce qui fut caché dès l'origine. Nous avons entendu et nous savons ce que nos pères nous ont raconté. Nous le redirons à l'âge qui vient, sans rien cacher à nos descendants. Les titres de gloire du Seigneur, sa puissance et les merveilles qu'il a faites. Il fixa une règle en Jacob. Il établit en Israël une loi qui ordonnait à nos pères d'enseigner ces choses à leurs fils, pour que l'âge suivant les connaisse et leur descendance à venir. Qu'ils se lèvent et les racontent à leurs fils, pour qu'ils placent en Dieu leur espoir et n'oublient pas les exploits du Seigneur, mais observent ses commandements. Qu'ils ne soient pas, comme leur père, une génération indocile et rebelle, génération de cœur inconstant et d'esprit infidèle à Dieu. Les fils d'Éphraïm, archers d'élite, se sont enfuis le jour du combat. Ils n'ont pas gardé l'alliance de Dieu, ils refusaient de suivre sa loi. Ils avaient oublié ses exploits, les merveilles dont ils furent les témoins. Devant leur père, il accomplit un miracle en Égypte, au pays de Tanis. Il fend la mer, il les fait passer, dressant les eaux comme une digue. Le jour, il les conduit par la nuée, et la nuit, par la lumière d'un feu. Il fend le rocher du désert, les désaltère aux eaux profondes, de la roche, il tire des ruisseaux qu'il fait dévaler comme un fleuve. Mais ils péchaient encore contre lui. Dans les lieux arides, ils bravaient le Très-Haut. Ils tentaient le Seigneur dans leur cœur. Ils réclamèrent de manger à leur faim. Ils s'en prennent à Dieu et demandent: Dieu peut-il apprêter une table au désert? Sans doute, il a frappé le rocher, l'eau a jailli, elle coule à flots. Mais pourra-t-il nous donner du pain et procurer de la viande à son peuple? Alors le Seigneur entendit et s'emporta. Il s'enflamma de fureur contre Jacob, sa colère monta contre Israël. Car ils n'avaient pas foi en Dieu, ils ne croyaient pas qu'il les sauverait. Il commande aux nuées là-haut, il ouvre les écluses du ciel. Pour les nourrir, il fait pleuvoir la manne, il leur donne le froment du ciel. Chacun se nourrit du pain des forts, il les pourvoit de vivres à satiété. Dans le ciel, il pousse le vent d'est et lance le grand vent du midi. Sur eux, il fait pleuvoir une nuée d'oiseaux, autant de viande que de sable au bord des mers. Elle s'abat au milieu de leur camp tout autour de leur demeure. Ils mangent, ils sont rassasiés. Dieu contentait leur envie. Mais leur envie n'était pas satisfaite. Ils avaient encore la bouche pleine quand s'éleva la colère de Dieu. Il frappe les plus vaillants d'entre eux et terrasse la jeunesse d'Israël. Et pourtant, ils péchaient encore. Ils n'avaient pas foi en ses merveilles. D'un souffle, il achève leurs jours et leurs années en un moment. Quand Dieu les frappait, ils le cherchaient, ils revenaient et se tournaient envers lui. Ils se souvenaient que Dieu est leur rocher et le Dieu très haut, leur Rédempteur. Mais de leur bouche, ils le trompaient, de leur langue, ils lui mentaient. Leur cœur n'était pas constant envers lui, ils n'étaient pas fidèles à son alliance. Et lui, miséricordieux, au lieu de détruire, il pardonnait. Maintes fois, il retint sa colère au lieu de réveiller sa violence. Il se rappelait: ils ne sont que chair, un souffle qui s'en va sans retour. Que de fois au désert ils l'ont bravé, offensé dans les solitudes. De nouveau ils tentaient Dieu, ils attristaient le Saint d'Israël. Ils avaient oublié ce jour où sa main les sauva de l'adversaire. Par ses signes il frappa l'Égypte et le pays de Tanis par ses prodiges. Il transforme en sang l'eau des fleuves et les ruisseaux pour qu'ils ne boivent pas. Il leur envoie une vermine qui les ronge, des grenouilles qui infestent tout. Il livre les récoltes aux sauterelles et le fruit de leur travail aux insectes. Il ravage leurs vignes par les grêlons et leurs figuiers par le gel. Il abandonne le bétail à la grêle et les troupeaux à la foudre. Il lâche sur eux le feu de sa colère.
indignation, fureur, effroi. Il envoie des anges de malheur. Il ouvre la route à sa colère. Il abandonne leur âme à la mort et livre leur vie à la peste. Il frappe tous les fils aînés de l'Égypte sous les tentes de Cham, la fleur de sa race. Tel un berger, il conduit son peuple. Il pousse au désert son troupeau. Il les guide et les défend. Il les rassure. Leurs ennemis sont engloutis par la mer. Il les fait entrer dans son domaine sacré, la montagne acquise par sa main. Il chasse des nations devant eux. Il délimite leur part d'héritage et il installe sous leur tente les tribus d'Israël. Mais il bravait, il tentait le Dieu très haut. Il refusait d'observer ses lois. Il déviait comme leur père. Il désertait, trahissait comme un arc infidèle. Leur haut lieu le provoquait. Leurs idoles excitaient de sa jalousie. Dieu a entendu, il s'emporte, il écarte tout à fait Israël. Il quitte la demeure de Silo, la tente qu'il avait dressée chez les hommes, il laisse capturer sa gloire et sa puissance par des mains ennemies. Il livre son peuple à l'épée, contre son héritage, il s'emporte. Le feu a dévoré les jeunes gens, les jeunes filles n'ont pas connu la joie des noces. Les prêtres sont tombés sous l'épée, les veuves n'ont pas chanté leur lamentation. Le Seigneur, tel un dormeur qui s'éveille, tel un guerrier que le vin ragaillardi, frappe l'ennemi à revers et le livre pour toujours à la honte. Il écarte la maison de Joseph, ne choisit pas la tribu d'Éphraïm. Il choisit la tribu de Juda, la montagne de Sion, qu'il aime. Il a bâti comme le ciel son temple, comme la terre, il l'a fondé pour toujours. Il choisit David son serviteur. Il le prend dans les parcs à moutons. Il l'appelle à quitter ses brebis pour en faire le berger de Jacob, son peuple, d'Israël, son héritage. Berger au cœur intègre, sa main prudente les conduit. Psaume 127. Heureux qui craint le Seigneur et marche selon ses voies. Tu te nourriras du travail de tes mains. Heureux es-tu. À toi, le bonheur. Ta femme sera dans ta maison comme une vigne généreuse, et tes fils autour de la table comme des plants d'olivier. Voilà comment sera béni l'homme qui craint le Seigneur. De Sion, que le Seigneur te bénisse. Tu verras le bonheur de Jérusalem tous les jours de ta vie, et tu verras les fils de tes fils. Paix sur Israël. Psaume 37. Seigneur, corrige-moi sans colère et reprends-moi sans violence. Tes flèches m'ont frappé, ta main s'est abattue sur moi. Rien n'est sain dans ma chair, sous ta fureur, rien d'intact en mes os depuis ma faute. Oui, mes péchés me submergent, leur poids trop pesant m'écrase. Mes plaies sont puanteur et pourriture, c'est là le prix de ma folie. Accablé, prostré, à bout de force, tout le jour j'avance dans le noir. La fièvre m'envahit jusqu'aux moelles, plus rien n'est sain dans ma chair. Brisé, écrasé, à bout de force, mon cœur gronde et rugit. Seigneur, tout mon désir est devant toi, et rien de ma plainte ne t'échappe. Le cœur me bat, ma force m'abandonne, et même la lumière de mes yeux. Amis et compagnons se tiennent à distance, et mes proches, à l'écart de mon mal. Ceux qui veulent ma perte me talonnent, ces gens qui cherchent mon malheur. Ils prononcent des paroles maléfiques. Tout le jour, ils ruminent leur traîtrise. Moi, comme un sourd, je n'entends rien. Comme un muet, je n'ouvre pas la bouche. Pareil à celui qui n'entend pas, qui n'a pas de réplique à la bouche. C'est toi que j'espère, Seigneur. Seigneur mon Dieu, toi, tu répondras. J'ai dit, qu'ils ne triomphent pas, ceux qui rient de moi quand je trébuche. Et maintenant, je suis près de tomber, ma douleur est toujours devant moi. Oui, j'avoue mon péché, je m'effraie de ma faute. Mes ennemis sont forts et vigoureux, ils sont nombreux à m'en vouloir injustement. Ils me rendent le mal pour le bien. Quand je cherche le bien, ils m'accusent. Ne m'abandonne jamais, Seigneur, mon Dieu, ne sois pas loin de moi. Viens vite à mon aide, Seigneur, mon salut. Psaume 77. Écoute ma loi, ô mon peuple, tends l'oreille aux paroles de ma bouche. J'ouvrirai la bouche pour une parabole, je publierai ce qui fut caché dès l'origine.
Nous avons entendu et nous savons ce que nos pères nous ont raconté. Nous le redirons à l'âge qui vient, sans rien cacher à nos descendants. Les titres de gloire du Seigneur, sa puissance et les merveilles qu'il a faites. Il fixa une règle en Jacob. Il établit en Israël une loi qui ordonnait à nos pères d'enseigner ces choses à leurs fils, pour que l'âge suivant les connaisse et leur descendance à venir. Qu'ils se lèvent et les racontent à leurs fils, pour qu'ils placent en Dieu leur espoir et n'oublient pas les exploits du Seigneur, mais observent ses commandements. Qu'ils ne soient pas, comme leur père, une génération indocile et rebelle, génération de cœur inconstant et d'esprit infidèle à Dieu. Les fils d'Éphraïm, archers d'élite, se sont enfuis le jour du combat. Ils n'ont pas gardé l'alliance de Dieu, ils refusaient de suivre sa loi. Ils avaient oublié ses exploits, les merveilles dont ils furent les témoins. Devant leur père, il accomplit un miracle en Égypte, au pays de Tanis. Il fend la mer, il les fait passer, dressant les eaux comme une digue. Le jour, il les conduit par la nuée, et la nuit, par la lumière d'un feu. Il fend le rocher du désert, les désaltère aux eaux profondes, de la roche, il tire des ruisseaux qu'il fait dévaler comme un fleuve. Mais ils péchaient encore contre lui. Dans les lieux arides, ils bravaient le Très-Haut. Ils tentaient le Seigneur dans leur cœur. Ils réclamèrent de manger à leur faim. Ils s'en prennent à Dieu et demandent: Dieu peut-il apprêter une table au désert? Sans doute, il a frappé le rocher, l'eau a jailli, elle coule à flots. Mais pourra-t-il nous donner du pain et procurer de la viande à son peuple? Alors le Seigneur entendit et s'emporta. Il s'enflamma de fureur contre Jacob, sa colère monta contre Israël. Car ils n'avaient pas foi en Dieu, ils ne croyaient pas qu'il les sauverait. Il commande aux nuées là-haut, il ouvre les écluses du ciel. Pour les nourrir, il fait pleuvoir la manne, il leur donne le froment du ciel. Chacun se nourrit du pain des forts, il les pourvoit de vivres à satiété. Dans le ciel, il pousse le vent d'est et lance le grand vent du midi. Sur eux, il fait pleuvoir une nuée d'oiseaux, autant de viande que de sable au bord des mers. Elle s'abat au milieu de leur camp tout autour de leur demeure. Ils mangent, ils sont rassasiés. Dieu contentait leur envie. Mais leur envie n'était pas satisfaite. Ils avaient encore la bouche pleine quand s'éleva la colère de Dieu. Il frappe les plus vaillants d'entre eux et terrasse la jeunesse d'Israël. Et pourtant, ils péchaient encore. Ils n'avaient pas foi en ses merveilles. D'un souffle, il achève leurs jours et leurs années en un moment. Quand Dieu les frappait, ils le cherchaient, ils revenaient et se tournaient envers lui. Ils se souvenaient que Dieu est leur rocher et le Dieu très haut, leur rédempteur. Mais de leur bouche, ils le trompaient, de leur langue, ils lui mentaient. Leur cœur n'était pas constant envers lui, ils n'étaient pas fidèles à son alliance. Et lui, miséricordieux, au lieu de détruire, il pardonnait. Maintes fois, il retint sa colère au lieu de réveiller sa violence. Il se rappelait: ils ne sont que chair, un souffle qui s'en va sans retour. Que de fois au désert ils l'ont bravé, offensé dans les solitudes. De nouveau ils tentaient Dieu, ils attristaient le Saint d'Israël. Ils avaient oublié ce jour où sa main les sauva de l'adversaire. Par ses signes il frappa l'Égypte et le pays de Tanis par ses prodiges. Il transforme en sang l'eau des fleuves et les ruisseaux pour qu'ils ne boivent pas. Il leur envoie une vermine qui les ronge, des grenouilles qui infestent tout. Il livre les récoltes aux sauterelles et le fruit de leur travail aux insectes. Il ravage leurs vignes par les grêlons et leurs figuiers par le gel. Il abandonne le bétail à la grêle et les troupeaux à la foudre. Il lâche sur eux le feu de sa colère, indignation, fureur, effroi. Il envoie des anges de malheur. Il ouvre la route à sa colère. Il abandonne leur âme à la mort et livre leur vie à la peste. Il frappe tous les fils aînés de l'Égypte sous les tentes de Cham, la fleur de sa race. Tel un berger, il conduit son peuple, il pousse au désert son troupeau. Il les guide et les défend, il les rassure. Leurs ennemis sont engloutis par la mer. Il les fait entrer dans son domaine sacré, la montagne acquise par sa main.
Il chasse des nations devant eux. Il délimite leur part d'héritage, et il installe sous leur tente les tribus d'Israël. Mais ils bravaient, ils tentaient le Dieu très haut. Ils refusaient d'observer ses lois. Ils déviaient comme leur père. Ils désertaient, trahissaient comme un arc infidèle. Leur haut lieu le provoquait. Leurs idoles excitaient de sa jalousie. Dieu a entendu, il s'emporte, il écarte tout à fait Israël. Il quitte la demeure de Silo, la tente qu'il avait dressée chez les hommes, il laisse capturer sa gloire et sa puissance par des mains ennemies. Il livre son peuple à l'épée, contre son héritage, il s'emporte. Le feu a dévoré les jeunes gens, les jeunes filles n'ont pas connu la joie des noces. Les prêtres sont tombés sous l'épée, les veuves n'ont pas chanté leur lamentation. Le Seigneur, tel un dormeur qui s'éveille, tel un guerrier que le vin ragaillardit, frappe l'ennemi à revers et le livre pour toujours à la honte. Il écarte la maison de Joseph, ne choisit pas la tribu d'Éphraïm. Il choisit la tribu de Juda, la montagne de Sion, qu'il aime. Il a bâti comme le ciel son temple, comme la terre, il l'a fondé pour toujours. Il choisit David son serviteur. Il le prend dans les parcs à moutons. Il l'appelle à quitter ses brebis pour en faire le berger de Jacob, son peuple, d'Israël, son héritage. Berger au cœur intègre, sa main prudente les conduit. Psaume 127. Heureux qui craint le Seigneur et marche selon ses voies. Tu te nourriras du travail de tes mains. Heureux es-tu. À toi le bonheur. Ta femme sera dans ta maison comme une vigne généreuse, et tes fils autour de la table comme des plants d'olivier. Voilà comment sera béni l'homme qui craint le Seigneur. De Sion, que le Seigneur te bénisse. Tu verras le bonheur de Jérusalem tous les jours de ta vie, et tu verras les fils de tes fils. Paix sur Israël. Psaume 37. Seigneur, corrige-moi sans colère et reprends-moi sans violence. Tes flèches m'ont frappé, ta main s'est abattue sur moi. Rien n'est sain dans ma chair, sous ta fureur, rien d'intact en mes os depuis ma faute. Oui, mes péchés me submergent, leur poids trop pesant m'écrase. Mes plaies sont puanteur et pourriture, c'est là le prix de ma folie. Accablé, prostré, à bout de force, tout le jour j'avance dans le noir. La fièvre m'envahit jusqu'aux moelles, plus rien n'est sain dans ma chair. Brisé, écrasé, à bout de force, mon cœur gronde et rugit. Seigneur, tout mon désir est devant toi, et rien de ma plainte ne t'échappe. Le cœur me bat, ma force m'abandonne, et même la lumière de mes yeux. Amis et compagnons se tiennent à distance, et mes proches, à l'écart de mon mal. Ceux qui veulent ma perte me talonnent, ces gens qui cherchent mon malheur. Ils prononcent des paroles maléfiques. Tout le jour, ils ruminent leur traîtrise. Moi, comme un sourd, je n'entends rien. Comme un muet, je n'ouvre pas la bouche. Pareil à celui qui n'entend pas, qui n'a pas de réplique à la bouche. C'est toi que j'espère, Seigneur. Seigneur mon Dieu, toi, tu répondras. J'ai dit, qu'ils ne triomphent pas, ceux qui rient de moi quand je trébuche. Et maintenant, je suis près de tomber, ma douleur est toujours devant moi. Oui, j'avoue mon péché, je m'effraie de ma faute. Mes ennemis sont forts et vigoureux, ils sont nombreux à m'en vouloir injustement. Ils me rendent le mal pour le bien. Quand je cherche le bien, ils m'accusent. Ne m'abandonne jamais, Seigneur, mon Dieu, ne sois pas loin de moi. Viens vite à mon aide, Seigneur, mon salut.